Mbemono mwanishu murgeria batibite Amazing Voice of Victory ukiaita ntwaba no musubati Pelis Bochere kuba mono musubati Pelis Bochere ayo olengo mongina bo musigari Paul Manyanda kurwa chinsamo chiria chamagenje ayo dotebetie kene kya magana nkirianga nigari nkobe kunsemno mwana we sukuru rera abalinde biranya mpiyo owakwibiranya endekera kwibiranya mugako yusane kanando mwako nigari ngumunyanguru tumanyeta bange wakorire chinsamo chiria chibusigara lakini bono ase wikiga twasoira sesemende ya kabere tobwate ombogeni oyo tutarire igase studio aratumujya kiri nyuma taraja somogeni oyo nabatebetinga nimba enamba eyo mongina Pelis Bochere kegera niyegeretenga abange na bomoragani gokwana monere asengi ncho yobo semi omo gosobonde kegero mongino yiga igabeta monemeria na ende chinga kichonsi tabwate nguru cyo gutumia sira igabwate chinguru cyo gutumia au amasabo namasaba yekene nababeta konya tumia chinga kintambe pako moyo ye omogaka Paul Manyanda agacha gotebanga bono bandetere ndetere balia basabali bao na nchemba boroli bwana igena bayo emosibati gosemo ngina Pelis Bochere nigere 0755 kerora nyeganie usuraga nigo kwana nomongino yo na bayo nigere 0755970228 nandi diyo le nambe yo igere 0755970228 kora kena beyo oyoranga wekerere mongina Pelis Bochere asobo semia ikere no mongina endo le kolera singa kimne chiga cha bono karibu sana mwaka chena nyago komera aya tomera nire inchera togweta ando takwana ni kera tumanyeni bia mona so bia mona aya ningo karibu ase studio nche lieto yana ngoro kusakaria nyamoko ikobe sakaria nyamoko ikobe kwa nyago ke studio ya Amazing Voice of Victory linde yanda role litanga ni goikase studio kwa nyako bekwa sembe ande linde ngakende gose na onsindero ndero na bere litanga bono tobese gutwara wabonde bwansi aiga tukugamba n'abantu bari egesarate kyabagaka elinde bwana tutebinga na kiwomo bwabo buri karibu ase studio ono tomanya ngonga sakaria nyamoko ikobe nkanana lia inka asenye boire gakorokwa ogango utabori yes igotoka kitutu masaba aritinga angana tinga ali no boire kare koiborwa bono igana ande no ore bona iga obumenyo bwane gubore South Mugirango asaba koroka muticho wayote myaka 18 ayo gatachuka ruoro ngatachuka ruoro bimono ababa koibore tesemelia ya igogango marabyo tata ni gakorgo Wilson ikobe mugare yes na mama akorgo anakirubo gwoka bimono ali ogango na imese bigwatebanye ogangere tinga ali nkole aline machani charo ramange na romware gokora kare ali school aromwanye kare tenga muno mungina otebetenga nasari mangana yare ngosomi musubati yakwiruru kogendo chikotenenge musacha ayengo achite school kare munero mu school ne na chiete kogera tata igare ngokore gazi serikali igare ngomo veterinary officer bali bakaba kumnyoka ne chifox wage ne chigari ngakiya basongo yes na igare ngomo veterinary ngakiya basongo emindo chigake ya kare ande no gotuga chombe ne ngo mutanga ni gotuga ngombe yegre akabe example abasongo ba murentere tenkari igabona tari wancha mwana watagenda school tango waje mwana tagenda school akakoire school akangire school ugango primary yes ngasoma ku class ya mubaka class ana ibere yes libare gukora CPE ngakora CPE ngaeta ngaiwe school ya serikali kurukumbita high school kutoka wagera mate nindo chembita madase ali no na ile to high school yes ngaeta ngasoma ku form 1 paka form 4 ngakora ku mima etenga ogwero limbo ale kamoja number 1 tatu mino karo mo veterinary number 2 kwa ile school erengia I think ngakiria kare kogo chanka abana babande toliko waroranga abana ba mino kanayo gocha ogwetengo kwiruka yo igo twarenge omo gogo to ende school ngo jane uniform nkebekire patch goikoro ky'abantu na rule secondary egara bansike abantu arenga secondary go basikire ngaki sana amasikania yakaba wakora form 4 ngakora form 4 yes lakini bona go ntaraji gukora form 4 yes igabo igona iboire se nyumba yaba SDA
mama no mukristo na tata gari ngo mukristo lakini ile tata na igeta sigeta tigo mukristo aganza kunywa marua kiwa serikali chini sawana sengenjo no mukuborenge lakini ile mama ile gari ngo tata ande kanisa na gete kanisa ya ende ya SDA ngasoma ku Pathfinder kaenda baka master guide ebira ebikwango biribya ngabona ndebega ya command the spy ora akora magana imano sana wono ngasoma magana inga yakora kingo mo SDA yes lakini nenda wanya aliko yakora magana ayo isaitani nani bete korime kanisa yanga ni tochi kuiba lakini ko ekire mara kwa na maga bituma itunturami abande bamiri na ronde tando jina maga mesa mane so na ronde tando jina na butole gesuma na anda ko disaiga basaiga ngwanje kuta entu alenge saiga na umra su afutete ngo sambe bituma lakini ende ndale ngo yoranga nikuraro na ro kando chona igoro ya wina ende maga na itale ngo chembe kyarenge igoro nesunde kyarenge ngo na ngo rakeni yes ngagira nenjinge njejo yes basi na ende senga jina ko some school ya na tayi abayibuli school fees njamendata yakora mate ngamba waje kumbate wake school baje ko bolenga school njamendata bali kona bocha ikango jirina hata bajamendata na chibakonga basi kona le school ngasoma na go school fees etaneti wono nganyora na so ile sabwembe ya bana bakunywa marua bakonji sigara na nje ngansa ko so sabwe ngansa kwegokya kunywa marua kunji sigara bakaisa tinya so toko weekend twa nande boire nande toko liyo ko gole school ali toko nyu twa genda to tindete school kende keiga school bali barenga bateneriwe school ngakite ibare kugundwanga abana bagocha sachine ngokora bale watu arengo libuna nje na ngoli getungo era tintio kamarwa ayi bono liko ko ike school na ina bawo ikomereria era mbaro ngano korte kinotinde ko genda mwanya konya ko genda ngo bako ko school form 4 kagenda rega pakanga gora form 4 kana wachire ko maite kwa bere freedom obada freedom na rongo cha korora magana bono kona ko school rende na ko tamatengu byanga eta lakini nende no ena aitete na maite ngatingo nyora gasi bosaigo nganyoro musanya gandebinga oko genda so muganga ko egete kiga ko bataigo mugu ko nyore gasi anya bantu bonse bagweta bagasikwana so muganga banyore gasi kango Kenya bantu bono ngago kada mangana ayo yes kana genda so muganga kange dilikuwa itina ndo kada spada so muganga ngenda bada so muganga ngamaji gasi na njoto ko muchulo Nairobi na genda baga Nairobi agara nchikuriye gasi basi aliko na enda na gete kikingo chiko bata na sel na to gasteyo ngara kwa bata ngate ko beko mugo ke bata anyore gasi mara moja ilikale mwa twalile gete nyango mwale ko kana enda nyango kelia watu walengo beko mugo kagara tanyora baswati batwanje kara kwale ko twara ngo banyora kwale ngwa ngo banyora ona mkiya kare to kigine gete kinga ko kari ko batango yoro imbere mu go se go etera singe choko igone to mugango ine igene to kanya gote bilingora konyere bandi ayo kwegene tario nje gone igene tenga gete kirianga ngonkonya kara byangire ngakwa korete wasi nyuma kona ngakiro muchulio na arabia mutukumake atali make na jitenga getuta karama ene nyasa yete ko kwana tiri ngonkonya gatugutegetekyo nyuma kona gatugutegetekyo ari nyasa ajite kondora mabera akangega cia serikali ngabo mu ofisa bwa maji ekaro kwa tugutire wano ubugeni buri bwa bwarire bwegete bya mono karo bono kwanyore memeye imanyanga okwa getuguta totebiri nonde na nyasa uyu toramonyora okwa getuguta okanyora kwanyore tenga chinde getekenge akarete gasi kera bono bado tureka ya na ina getirende nkianyorte gasi nango ekana kabwate na ngo nyora gasi lakini nyuma kona getugutire umarena lyando leta mabira kange gasi bono Pathfinder wega tatabetinga ngai gwa gotigerete na de bono kare gwa gotigero okay koro Pathfinder ngotumiora ama ebinywe bibikongo paka gochie school kwa rule school wa Shirenka nari watolere kerenge linga kina etire
nega singo chikoligia na imukiri kwa imukiri agate naenda gataka iga kole ngichi besa njije school fees kwale gotigaria muibo litawa kwa besa ngenda simuga ono kwa imukiri kwa chile Nairobi na kwa ene kidega binde yonse biruya ono aigwa chitoka cha kwikero kwa yeso yo bono to kwa nera sitikiriria rere kegera na yo pathfinder kwa ene kiringe obemboro kwa chile Nairobi bado no bwato bobe watu botire aigwa chitokanya yeso yo bono ono yeso yo igongoja kumanyora chinga kina chire bogirango mate bogirango mate mwako minto na bwato buli magure toro agante bya koro mumuro monene nayo kogendo chikomenyoro basi kona enda bogirango mate no konyora basumba banya saya bakunya gukwana mangana na ende bono rajitenga ira nangasa kwa ende kanisa mungu na akangabere ndi bono ota ujere kanisa tutakwende kanisa ngabatu ntoko kwa ende kanisa nyuma yo kwenda lakini to change lakini dinje njiti ebintu na wonko ruona achikunya wakore ebintu binde bubisi yes lakini rende nyuma kuna arule kanisa nganyora basumba banya ba kwana mangana yo au gutoleka kanisa kwaru nandi kwanyorera ba kwana mangana yo gutoleka kanisa gutoleka ngoro kwana Wana ababone bakurwa borori bwabo nanyasa abaturi testimony echekara bakurwa so ona kara bakurwa borori obo enje ngayubo gongo nanga amani utenenje nabondiga nabona ebina binaga kolere naende ngo kole binte ebi Biblia Nyasaye yankania togenda kuiba naenda nayo Biblia Nyasaye yankana togenda ko kwale bisasimiro lakini bisasimiro bimbwate pakebitene bimbwate pakebito Nairobi ngotara bono ende na nje nganyora maende ibinde bingokora ne ibe tingo andu Nyasaye nanye kingo ene kanisa tingo andu Nyasaye ndabiti wasoko babwati gaswako babwati bono na urugeti chingenjo cyane abekere ko babwati manyete bakira sore ngakintangani warorere ngibintu bagukwana nabyo gukora nawe ko batebe byoko basi na batebe tibyane nakorete kuruna bwana bwane nari ngo mutamunta ngo igwera Bible nari ngo ngai na Bible banga kibese ngibundisa kunywa marwa kisigara n'ikinyasore nganyora none kare na kore nari kwegasi serikali natumu mucyuri Kisumu bono naona atigere to Kristo ari bono kibese cyakire bono ngabano umuntu monene ngo nyuri kibese cyane urita yo gombori nganza ko enda night club kunywa marwa ande babwata chingi ya jidisco era chuma banga agenda nanyu baka saa 5 saa 6 cyabo tuko twakomba taxi atukawa kuchumba ngaba n'umuntu abuna ende bono ntigere to Kristo atabana biro umuntu amunne bono ngati nguturanywa eri no musainde bado basi kuna gata ya na mangana ayigo naja korosana tenga bono kuchitigandi yenyeri gili mukungu nganyoro muswati ndo bekire secretary wa college ali mucyuri Kisumu nere na abasetie kama basinga matebya bono rende utagoja tomenya nera akangitabira tukamenya yego mucyuri Kisumu kutomenya takomo ende nindikiro musara ontebi ngango chibesa tojikuora no anjumbi no anyengene amateba tindali musara na uchibesa no jinjire kuba bari be night club ngo sokia manuti gabando lenga no mukubwegera banganje lakini nyumba ka gonsa bachibesa amatebi kimpatikenda na ende kinkomoa ongo mujama chiko abese yoni tumia paka mwali bo mudini to basako nsaba besende machika mako naliora atigalie choko nywe ende ne payslip ne na ndete ta manyanga chibese denga kuye musara yego na jambo linga echinde ngaikwaira rino mwaka ukwali ete siringi osineli butano ngaye chinde kwaira wono kwa ngo seneli bwa ngaye chinde kwaira na ene na kule na ta konyekera bono ekero ogendete kono muswati iga na dagendete korora gutindete tari gutwara iswali zindi ziraringa gutinde koro kunga ya chikoro tari ngo boli maswali gako arenda mutizache na ngo mwaka bona ayero mutindi kwarenga urabaka ngo mwamba jiko na mukari goto baza komboli ayena kwa chibese tumeka buno ayoro nga twaragirwa ko muri mumutenyuike nebeli bono yeso yekere kwa mwikirire kare kwa munyorete
watebiri abaigo borori obuiga nimatenga abaigo kwanyore tekere kwa ruri konye kanisa watebanga no mongino kwirete kanisa mongino kwanza bono kwatebiga cyakoro yakoro Kristo ni kwambuka akanya kogote imugende kanisa lakini ryukurwo ukanyora abakuru testimony abaigo kwanyore teza shinde babete muna motivational speaker bawo barabiyaba shindo ndo mubabere bakongusete negende kuri bakwane tokaranga naye anore oyo mogale nkuru kwendo uwe kurukuma utike ngwaina oyo nde nyabutanyona na bubarengwe mono gukwana mangana ya Nyasaye ekere bari gukwana ukabakubona inkwana ibakwana nga wakune inkwana eyo ekere bagotebye ukamana kuro ukabachoinyo gatigasi kwari guchi aguno na tigereta mangana amaruna enkonyo bisingatika Nyasaye na enkonyo bisingatika nkababwati ono ko nababwati naliyo mwana nawe takomurekera wantabinga bono gwaturekire lakini go ikoro shobugi mabwao aguno ona ikirete kara mwana wande ngando shobugi mabwane nkanyora ngo muswadi yo mbwata gona mboseti gona muibete wikangende saba mabera saba iburi baye watebinga nyabere na ibete goruse nande kenda bange bari bagutwara go bagatebanga na ibakurwa ngondi eno ni chembwata basi nagendete bamenye tumucho yo migori kalingina musombodo Nyasaye agikombere kirori tukagenda bakororo kabatebye nakira jakumunya bere nsa gusaba mabera bona ire to umwana ino namubaseti kamuiba asinjira itarenge kindonge umwana nonkonyere nyabera mbanyabirite tata byara nanyabirite kaligi cyombe ngakana ende ngamanye mako byaraiga mama aya mama muibulyona umunene erigo ngo nyuma nimbwato murugi anyorira abana babira banene mama kogoja bwana tonya gucandika aya kunya koriya abakungu baba ngina bange nganekerero mugoja bwana aya njubuno rigo nomwana undi gusumwa swati ode moje moto kwane ndi mwirana nakanyimbo kali gasatire kige sasimiro tonya goja nakarako aya njubuno rigo gote kalinko beka barenge makinga oyone ngone kolera rende omanyana kimogo mokomunyo kanna mangana ikolera asinga batebya ayo manduno ntorire ebine imira ebisasi kana ibimira mbibasa ko gikobo nebisasi mbere manduno ntorire basirende naende konda acha ntino umwana anyene ngoko nyanyere anyene mboli nyanyere anyene chingene ngandi anyene lige karangi babusinto riko amangana ayo ebisasi mbero diana ra kubori ebisasi mbero omaneno ndusiri yao ayimbu yo kwana amatichi custom chobo usijirenga ngoko torikolia na Yesu kumbe ngiyo konyeriera bu ande digereria ensemble ende ya kabere asinari yesa gotebanga muna yarenge kawaida yae muna yarenge custom yae agatenda busyo sinago ngoko torikolia ubona naye ngo sibora abandi ayo gotebanga nebisasi ebimira na bitoko kamobo sibora ka nyanyere kamobo sibora kamatebe naende takonya gotagora bisyo ndiko bisanga nongo tegwetera kiabwere kiaben ari asabantu bagwetera no lakini nyumba nsigete neriyemwe arotingo so nanga kuyane tiana muna amongino bwatebimira gosumongina gukonya no mwaka we ara iganda batinga ayo mwana one gapode tokolingoko akabwate ngoko akawo mwana akarenta inja kolira bwone na uri chikolirego lakini bono na kitengere na kucho ngeyo mwana kama tebiga mama tonde bajane kanga kiende ayekonda ikanyanyere mbaji te bagasibuka bakanye bole nongo cyasanyando bakanyera nkalia ayendo mungino lya ndenga ayinayo mwana one umwana ono mulungu wansibolete abakungu aba bakona boje birera paka abana banda bakwa bande baje na mangana mange nje bono ayinayo mwana ono wansibolete kulo misige muna kwa musibolete na musibolete igama tena nicho mwana one na bade problem ya arthritis mbona ametu na to kwana mbona na mulende for 5 years amenta bwana amatenga tino mwana shomba tiga bakoira ni link Era wakorera mirimo yasa asenge nje yesanzi boire nageko atatu atu busore bwo kumure me nanda senge nje kwa mote te mangana nda mango chimo ara kwa mote bigura yeso to kwa na rotoreke nanjite yeso ya gara bona muri ya te tinga bono ni ko korere bine bire na kwa mote bona nkira te abantu babiri batatu sachinde barange abantu muri bakuri kumerimo kera barabasaba bakamura kwari gutwara umusaye gomya mera kora mukinyuma batara manyanga mbagare tigo chaka chinka chiabo na baba chirende gusabana ba mwa wa kembaro kwanyoranga basoira so kunywa
muna kwara nywete kidisiko kya kwerende na ndeka banyure babisa epeshili muna kwara nyebisete basama tukande elinde kitambo bono bache gotabubuka bacha kumanyanga obugimango cyakabole eli omwana wikire class sana gusisana nemo nanda soma no botako bonge kubwana nye nolia otali kirasi kirase bya bantu muna buse kindi ba ekida bya basaye nkiringa gwesitali abasaye boka nonde wensi amarwa igaregesibo yakugosiba naende litangani yakotanga torora nyasaye yako ya Biblia nyasaye tanyitia abatinde yote na bakunyina abatinda ti bakoro musasi kunya musasi mwenye saye igamarwa tago igautanga omuntu naende gakumusaria birengereyo takorengera kindi yako ya bese kutana nkonyora namarwa nesigara na binare nkorengera lakini ndekero mwana nantoletie nyasaye nari amurigeta amaiso nkaira ni nyumba nkamanya umuntu no yangeire nero mugiyana nagendete ngamusaba mabira nabotesira amatuka amange konyo wonsa bakibese nakolina wano manino ntoliti nkamwimoki nkamolenta bakebengi nkamubeka bono buno makonyi bwebengi yana nkamobo sibole ayande ya Yesu nero jide gonsibora ngate kumubeka umukonyi na sebengi ngomata bikibese cyetu ne musaro nari ashite kumanya ngamobo sibole bikibese cyetu nabo bana ko yananga kende yonsi urusya amayetenga ekini cyeto okorendera buri yetu igo wano umuntu kabene mya Yesu yakonyoro gusubira iyo watebya basaye abarabo kibasoire andons banyori no ni kibarwa babemya Yesu Yesu kinde barwa burabo bwe bamenye mya Yesu na roseni bya mono nsakinde nyoko batengana limo ose abere igoro yegete kera nkwake twalete ukaratara na kero kisana yale uje kunyare kane patiebe nyore miremo kore negete keria meya ona kwari gochako ana lengo cha kwegene gete keria lakini rende Biblia ya sawa tabanga to bana gisasi mirugenda asobusubwa bono inje na asasi metegete kerikenge egasi kakabaka nyasa egetekenga buna kanyasa usasima lakini Biblia ya sawa kana to bana gisasi mirugenda asobusubwa igogete keria ngerigo konya bwanga bolia mbuliko konya kende Yesu nero muganga Yesu nero kwa abantu ranto ngariga unata getora mbikabia saitani karasa betri baga ndachiga tema jopu na bali yetu yale go chance igetekeria kero kibwata uri ku Kenya pawo sori ku water muna kwali getu water me ya on kwali go jakwegena nganta kambia na ri kwali kulifa abantu bandu go chasomo wangoria bange sana kera konyo toreka aso oyo la sebire tena bakwegena manganayo lakini rende bwa mate bwana nyasaye mboyo igara anyore byense lakini asige bugimo bwa igoro Pero bueno, nada se siente como tengan el ritmo, el más verde que no tenga. Una morribo, we talk about the Korean Amazing Voice of Victory Media. Ayo na wata Marieta akoroka Zakaria. Na ndego whatever say no yane go gango. Ogango chinsamo chiri charia. Abo gange ndere mata umai. Ogango ya botabori yatinga. Yes, ogango ya botabori yatinga na okongorito asomo gako korokwana kwante. Wilson ikobe mugari. Momongina. Ana kirbo. Ole naro robona yi. Tata nararte umongina naro yori mamumino oli mamuminto ona ngaga kara America buna tukwana bona para bamara baminto bande mbara bakara America baminyeto yes bano wakamenyeto bono kare ko bodo chisame chiga chiwango asengencho tatomene yokoba esibo savant mo veterinary akakoire school niye gene tenge school yiga kare akoira yago konyete ukamanya gati ya masomo no muntu tachite school Ona ingani yegere tenga mbaro bare meremo muna yikwara bete water lakini batari kwera bana babe school kwana ngona abantu munabo nana kiboboneta ko kwanya ko rwase seme yindi gusaba ni bararo sa chinde muna mongina to tware wikenda ko policy mama tenga ko iro mwana musubati ase school no gotenengia omugaka ori sa kunyo muji kwana lingana elio ene tomara ko rwata na kitose ko seme basi ko iro mwana school negento kingenjana sana aende buna incho marana mo tata ama ante betinga seminare ne robuli mona ko iri ne ronko gwatira umuntu kabwate semi na bakonyole mirimo umuntu kabwate semi na atarikwa igaha okore bintu bya yagutumye semi eria arikwa akore bintu bya biramukonya for example imbwate practical example wambwata abana batano abana bonsi basomete bakole university omona kolte PhD abande masters abande bagwate na aro korete IT
okorete degree kurwa university ya Kenyatta iga ansite okotumie knowledge iri anyorete akayore business ya yabwate na era ko manage ugurira marimo ugurira ebintu hani ige kogenda knowledge iri yakonyore school na atari kwegasi ige komwa wisdom akore ebintu ige ko ende school le ntu kiamana igancherende ebe no monginoreka ebe tori kirimeremo ya serikali omwana agende school tebe muno iga perisia tebe tunga aye ne chimbo je kwirero mwaka asomere bakabaiseke yera perisia rari ngumusika tebe bwaire gochikotene kimwa abaiseke nabuna atanganenti na nabuna abasometi oyo omwana ero bwa PhD bona iga okora somina ende ngora somya ale na university oyo onde na goete degree igaro mwalimu odiondo high school no yonde igakali New Zealand na somete abwate degree New Zealand ya tutokwana ayo New Zealand abantu bali bande muranya koboli oyinere gwe komete New Zealand ngayero gochya ende obumura na umwaiti na no hale era datu ngajire bintu bya ngokora no yonde na hale na onye tari kiseme chiga iso a impacted tears hobo mabwa ndako basomi kwalenge erkanya kwa chakire Kisumu disco maite mna disco jire Kisumu Friday votama kwenye chakire mapema onye tari sukuru tata ngirete ngaja komanya ibirengara bikaibuka nga socialize nabantu ngarra bande muna bagende bakorire bintu narengo cy'abasomi bono gwetani abo otebunga asebions tangani yasaye bono tebi gwatangani yasaye yasaye okorira yonsi tebi abantu bande ngakibunya sawo bono burago konya enkaya ikine muna na yasu kire ngabone ngumuntu yoma toko kwata satinga data karanga 50 pop bona yo dino mongino mutegere tibabere na yato tiga tebi bona abantu ngakibone takokora yo bonya sawo gutumanya gusikumoro obarali go uyo wano kumumanya saa nege ntukienge nchakanana yakora kumumanya nyasaye gawa ko bungaini kumumanya nyasaye gawa ko ajiseme gawa ko igolde bisho nenjera yakora obubwi nyasaye ko ata utaka muntu ya aremeru kore meyanya nyasaye no biyonsi no bikortaki ire meyanya igo gentaka nalitanga ni muntu abe meya Yesu na Yesu na bakumuyolera cinjira cyaye abakumuyolera boseneka abakumuyolera birenga libya na mono ko bwa amobugima bwa kare nakare amen bien mono imeyobora ligobobwe igatana no mwaka Zakari na ndeme watikiri ko murago kwana na ina nanyo tari bagali yo gutara isiko yo kugani kwanya sai gwetani mono igakine tigwa senka yo banyasai agasoba ko pathfinder agakora paka master grade na kubwa yonsi bado na ira neta agasoba kora ayaringe mamincho ko ni kwanya sai kolende kara sugete chia tua chinda so ile kwira nerera na nyoreta bakuru testimony watebo mwakomutanga watebo ningo mabutiki ngoina ayo kabere yabutsanyo abayiga bakamungusa mono ase otoreka kwaye agachenji kuruwe sarenge bono beire kyari bono aseri tukarigali rero nsachinde koranye munyore nchira nsachiro gani ko mukwanira ayimanyanga nigo kwana na Zakari oyiga na watu mukungu watebo mukungu yakoro Christine kwambuka emyaka yakire abana batano chimbuje chire bose lakini ko kumonyora nchiranga muno musaye senge nchatigete ebinyugwe birebibe biaringe goje kumusarinza chire kanga wana mu bwambo yo kanga mboyo roje na kore gache serikali ona ko bolinga abantu baringe kori kyao baringa baro bagutumbaga tibayigo no me ayeso obwambaro inchimuna ida dauno imeyobora libobwe potambe ko batebo correcto akorwa so minto bose ko basapaza no minto choje moya ongo batebya nga oyo Zakari adenga kine Nyasaye karanje na utuko kwaligania asante bya bandi bya sana thank you